Aja ithumwui passage pāshokmi kahai chi athang kahāngli text chi kateokha ngatei kahaina, kha thālala chāda lei. Chipa chili ishiwui kachangkhat kapang kahai text li chāda lei chi, aja ithumna tamngarumki kaji Romans wui Bible li tamngarumki kaji, Romans wui book pa hi. Chieina, ishina kapang kahai passage matailāk eina hiwui key text pa hiya, 16, 17 hi. Hili Paulna hāngda khalei pava, "For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for the salvation of everyone who believes it, first for the Jew and then for the Gentile. For in the gospel, a righteousness from God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, 'The righteous will live by faith.'" Hiwui tui changpa hiya, Varā Habakkuk eina quote sākakhuina. Laga hiwui tui yarpa, ithumna kapangshok haida khaleibing hi, Galatians lila, Hebrew lila, chieina Romans lila, kathum sida quote sāmi. Kha hiwui Romans kachiwui lairik hi Paulna kapi kahaiya lairikna hi. Paulna kapi kahai letter bingwui ngachaili, mataimeikap kaji awui letter vang mang maningla New Testament katongwui vang, New Testament wui theology wui cornerstone thāda, mararmeikap kaji, maringmeikap kaji, achikunwui pakru, chimga arungthungwui pakru chi, hili lei si, lairik hi. Paulna Rome li khaleiya church li visit masālākranglaga, vāsāngailāk eina kahaolaga phaninglaga, Corinth kaho apam chili pamlaga, chili aming leilāk kahaiya Vareshi Gaius. Corinth li ana ruikhami khaniwui ngachaili Gaius hi akhana. Awui shimli shimchun sālaga, awui hospitality chi enjoy sālaga, Rome li vāngailāk eina pavā masamphangla khangaraiwui alungli, Varivarana patient sālāk eina maram leida ngarai khangasakwui product akha chiya, New Testament wui theology wui cornerstone, Romans wui lairik hi shok khangasakna. Ana hi kakapi tharan ava pharāluishitlaga, Jishuli samphang hailaga, zingkum 20 kahai rāsai. Hiwui Bible pam hina New Testament maningla, ithumwui chiwui first century chili rālaga second, third, chieina arama 16, 17 atamlila, mi kachungkhali ngatei ngateida matuimilaga, hina Jishu Khristali khuiungkhami, kala huikhamiwui apongli mathālāk eina phaptā khangasak kaji hi, hiwui Bible hi khamataiya akhana. Ithumwui church wui avāva Augustine li kachangkhat pharālui khangasak kajipa hi, mina preaching sālaga maningla, kha ana park li pamda leilaga, ali akhon eina hāngrālaga, chili leida khalei Bible pam chi chingkhui ngasaklaga, Romans chapter 13 wui verse 13 eina 14 hi pāngasaklaga, Varivarali matheirang kaji, makhuisangrang kajiya, suikhangarui, suikhangashaili akachang sāda zat kasā mayarapa hili, Varivarawui tui china matuilaga, hey, zimik tunki jihaira kho, ngayā rāhaira kho. Ara, I mean, ngayāwui atam kupki jihaira kho, kahor rāhaira kho da, ngakarthuno da mathot khami. Chieina, ana chiwui eina ning ngateikhui china Romans wui lairik hina. Chieina khangatei matailāk akhava Protestant bingwui matailāk eina Reformation haophok khamiya Martin Luther hi 1517 li, alila, arui ithumna khiwui text, ishiwui text sāda khaleiya Bible pam hina, Varivarana matuimilaga, ana Jishu Khristali kathei mina da chukmajalaga, awui huikhamiwui apong hi, awui ot kasā khamathā eina, mikumona khamathā kali ho, mikumowui mikyanli dharma kazat kali ho kaji, sākapai katonga chi, Martin Luther na sāhaira sai. Kha awui ningli kachangkhat, khiwui vang eina ali huimi, ali huimilāk hairala, huikhamiwui ning khanganung chi ali leila, jiakha maleisāma. Chiwui vang eina Vareshina da, even chili ana monastery li pam mamānlaga chikat kahaiya, separate sākahai mirin okthui mamānda, thang kachidawui, ta strict sālāk kahai discipline chili ringlala, huikhamiwui ringkaphā maleila okthuisāsite. Kha alila, Varivarana awui tui hi shichinlaga, ala hiwui eina ning khangatei samphangkhuida, thāda ngacheichang, ngacheithuihaida, ali kathiwui tandi mikahai, yarui mangāli kānganing ngasaklaga, bichar kasābingwui mangāli rākhanganing tharan, Mikumo sāhaoda, ala kathirlaga seihā sālui, seihā sālui ji. Kha ana samphang kahai awui conviction, kasengna huikhamiwui apong hili kathāda huimikhala chi theitrit haoda, khangachee makhalei thāda mirin chikat kajina. Chi kachina ra, Bible pam hi phap katāwui eina kharā. Khangatei matailāk kahaiya, England li revival khuikharā John Wesley. Ani khani chinaoni aton haina kya, kahāng Charles Wesley laa kasānao. John Wesley preacher. Chieina ani khanini ngatei ngateida Varena rātukkakhui kaji, rāhokakhui chi. John Wesley la Varewui pao hāshok sālala, kachangkhat assurance of salvation hi masamphangla kasāngkha lei. John Martin Luther na Romans wui commentary kapiwui preface li, ana thangkha church kakāli, chi pākatā atamli, da awui phap katā, khalā khami akha samphanglaga, chieina ala assurance of salvation hi rāsamphang kajina. Chieina aja ishina matuida khalei Romans wui Bible kaji hi, hipa hi important sālāk kahaina. Matailāk eina hiwui book hili khamashung khangarong, righteousness kajipa hi, hili rinlaga khamatai sāda kapida khaleina. Chieina khamashung khangaronga makhaleiya mibingwui maramli haokaphok song kapi. Khamashung khangarong chi darkar kasā mibingwui vang verse 3 eina tangda kapi. Chieina khamashung khangarong eina shitkasangwui khangarongwui chi 3 eina 4 li kapimi. Khamashung khangarong hi samphang kahaiwui hi 6 eina 8 li kapimi. Chieina khamashung khangarongwui history, thuikahai Israelnaowui history chi 9 eina 11 li mi. Chieina 12 eina 16 hiya khamashung khangaronga samphang kahai mina khamashung khangarongawui wungram chili kathāda ithumna okthuira kajipa hi ithumli hithāda tamchitheimi. Kha chi ithumna kapang kahai hiwui eina, ina rama verse 12 chi kashunaka chilila ngawok zangngai. Kha khamataiya pava, khamashung khangarong ana kahāng chi, "I am not ashamed of the gospel." Pao khamathā hiwui vang ina makhayakmana. Pao khamathā chi khi do? Hāngngatei maningmana. Jishu Khristana morei kaphungbingwui vang thimi chi, laga kathiwui eina ringshoklui chi, laga Jishu Khristana khamunga kasāda chang, aruila awui huikhami hi nali samphangngasak, morei kaphungbingli ithumli samphangngasak hi, hili langkhamei pao khamathā khangatei maleiluimana. Chieina mathāmeikap kajiya pao chiya, morei phunga da declare sākahai nawui vang, morei kaphungnaona tandi samphangki kaji katonga kuitungli parlaga, bichar ngaraida khalei nawui vang, nali maparluila, nali maphenluila, nali mashaothatluila, nali kashong kharang mamiluila, nganaishok kapai apong lei chi da hāngkhamiwui pao khamathā hili mathākhamei pao khangatei maleilui. Hi mathāmeikap kaji paona. Chieina ana iva hiwui vangva makhayakluimana kho, khiwui vang do jiakha hiwui pao khamathā gospel hili Gentiles lapai, Jihudi lapai, katongwui vang hili shitsanghaiakha kharing shokngasak pangshap leidalei. Hiwui pao khamathā hi, hili salvation leiya kajina ana hāngpava. Chiwui vang eina hiya Jihudibingna kaphaning hi chang, pao khamathā hi Jihudi mangwui haida kaphaning chi. Kha chi maningsang Gentiles wui zang china Paulna hāngpa. Old Testament eina New Testament hi ungkhangarumwui ungkhangatak hi. Jihudinaobingna Vareshi Christian bingli haokaphokli yangkharinglāklaga khanguiya sectarian thāda phaning kasāwui maram chi khiwui vang do? Matailāk eina Judaism hiya athumva ainli base sālaga athumna moral laws li conform sākha chili khamashung khangarong samphangsā kajina. Chithāda phaningsā kajina. Kha Old Testament atamlila thang hili naongalāvana pāshokmi kahaiya Abrahamwui maram chi pākha New Testament marārangakha Old Testament lila khamashung khangarong kaji hiya ain chili conform kasāpa maningla shitkasangwui mangā eina credit chi mihaida sālina kachangkhat pava. Jishuna permanently chi fulfill rāsāmisai chilila Old Testament lila zatkhanā tiya chiva leihaira sai. Chiwui vang eina Christianity eina thang eina kahāng Judaism hiwui khangatak maleimana, mamayā khangarong maleimana. Hili Paulna matailāk eina Romans wui Bible li ithumwui khamashung kaji hiya, khamashung khangarong kaji hiya, Varivarana declare sākhami, Khayonnao akha convict akhali, hai, nali khayon maphenluimana da, ali khayon maphenluila court li declare sākhami kathāna chimo. Kha Varivarana khamashung khangarong chi sakta makakhui maningla, ain hina khamashung khangarong maleimana chi phaptāngasaklaga guilty conscience leingasaklaga temporary fu kaphayai rāshung kachili, ara Jishu Khrista hi rāzanghaoda, ara kachangkhat khamashung khangarongwui demand chi maleiluimala jiakha lei. Thākha ain eina sākasā hi Jishuwui lumashan khami leishina jiakha ain chi makannāluimala, kannāthui. Ainwui ot ngarut leifui. Ain hina mathinglāk eina na khipākhala theingasak. Ain hili yangkhaleoda mikumowui ain hinala nawui makakashung moral wui mirin chila da theingasak. Kha nana ultrasound khuilaga, nana X-ray khuilaga, nawui awukli khawor khalei chi, ultrasound chi vāyanglu, vāyanglu vānki kachili. Ultrasound china worda lei, amathin worda lei, aphāli khalāng leida lei, chi hāngmihairaka. Thākha amathin khawor chi kathāda raingasaksi, aphā chi kathāda limshoksi, kajipa chi khangatei process vāhaoki kachi. Kha khareli athumna phaningsā pava, chipa china khamashung khangarong khuirāra da phaningsā chi mamashung kajila chi. Kha Varivarana hithāda khamashung khangarong chi khuirālaga nana shitkasangwui vang eina nali huimihairakha, chiwui huimikahai, mashung ngarongmikahai mirin chiwui vang eina pailāk eina nawui mirin chi license samphanglaga, nali sā marengngasak khangateiliya, nali license singhaoda sā rengngasak, khangateili khai maphāngasak, nana official license akhuila khai phāngasakla, khangateili morei masālu da ainna ngaklaga, ara nava awui lumashan khami chi samphanghaoda, nava ara morei sāpaihaila. Maningmana, Paulna 6 china hāngtākahai taongarā kapai da nathumva. Kathāda makaphā morei hili thingasakhailakha maphāmana kajipali, ara ili huimihaola, iya kazingram vāhaoki kajina, iya Jishu rāthang awui shimli vāhaoki rāhoki da, thākha morei sāhaora, wui khami masā, mashimānluimara da nava shumhairakha, nava phap matāmana kaji hi, hiwui pukhangapa hi aruila ithumwuili lei. Ina chonthang Bangalore katāli chi pukhangapa lei. Chonthang Bombay katāli chi pukhangapa lei. Chonthang Chanrei camp vāli chi pukhangapa lei. Aruila ishiwui church wui lungli camp li makharā. Vareshi sālaga thei popo hai, thei hap hap hailaga, iwui kathei hina shap hailaga pukhangapa lei pu jida ithum ngachai. Aman milaga mashungmi jila. Makhamashunga nana khamashunga kashan kachon ngavaida khalei pava, nawui makhamashunga kashan kachon chi khamashunga akhana ngavaithuikahai. Kachara sāri ngavaida khalei chi nawui maningmana. Nawui ashee kakā chi mayarna khuithuihailaga awui kachara chi nali ngavaikhamina. Mi akhana kashong kharang phungda khaleina. Chiwui kashong kharang phungkhami apa chili, nana shitsanglaga khuikasang kajipa hi, hi khamataiya. Achonthang ina Bombay li katā tharan, Tangkhul shanao akha, Varivarali ningshingailāk awui mirinwui vang, ana ithumwui camp chili rālaga phākazāli rāzanga. Laga rālaga han chi, zat chi mathāda ithum ana ningchāng yākha makashungla zat chi yaruina zāhao. Laga ila chili phazāhaoda ana hāngda, ya, pastor ya, ta kazanglaga, kashak kazā chang kayong thāmeingai changda ana shimli unglaga, zat chi zāphālāk eina hāngkhuilaga, hoksā chi amalin hiriri hiraran eina mathālāk eina hāngkhui, harsā chi hāngkhuilaga, chili table li khararnao tongli rāmizā, kilometer makhar sukha. Chieina hanungluilaga, mathangwui phazat chila, ana phungkhuilaga rāluilaga ithum tongli rāmizā. Thāda shanaopa hi khipākhala, mishonhai. Kha a hi Italian doctor akhali fuwa mo Tangkhul shanao akha. Agahara ali rarmeikhar, ana nganuimei. Agahara hina kachāngli, thāda tolop hi lakh 3 kalāngda zai. Chieina agaharawui tolop hi ana ship li zat, apreiva bank account hi Bombay li khalei chili, tolop hi kachāng kachāng chili sangmiserlaga management chi apreivana sā. Chieina apreiva ina manage sālaga awui manage sākatheiwui alungli rida agaharana zingkum hiran kha lakh 3 zāda khalei hi khikha Khamatai bing ni zingkum. Kala Bombay li shim ka kathum kahaha kathum hall din pa tum peida khalei flat lokhuilaga ashiwui shimli pamda khalei. Shanaopawui ningsā khangazip hi chotda sak kaji background eina kharāna. Chieina hikathā Italian foreign nao, tolop kachungkha chānao, kala doctor akhali phukhavā hi, ithum ningpai khalatbingva, langkaso lungli themrek laga chang, chieina thāda ngaleili aphei manaila, thāda khamasaili nailaga zatki kaji ithum kachungkha. Kha awui thukkhamei ningli, Varivarana matuimilaga, ini khani pung khani lāngda pam kajina khararchan sāmamān. Awui ningli ana kahāng kahai akha khalei chi khikhala jiya. Iwui gaharana ili awui makāli nanaobing hi ringphānai. Kha ringkaphā makapai akha pa chiya. Ava thihai kali vāra khala chi matheiranga, ana hāngsi. Chieina gaharali ana chithāda hānglāka si. Nana ili leishi hi ningyāng ungngai. Ila nali leishilāka. Kha khananglāk kahai pa chi, ishinao zingkum shini chishatwui nao hi eina tangda, thihaira kachi vāra khala thei, ila thihaira kachi vāra khala thei, kha na thihaira kali vāra do, chieina, agaharana, chili matheimana, da ngahānkai, chi wuk khanangmeikap pai china ana hāng. Iwui mirinli nana lumashanmida lumda nanaobing ringkaphā katong khuida iwui ningkachāngva. Hiwui okathui hi rinang hithāda, okathui khungram maningla. Thihai chilila, apam ngaraizāli vāngaiwo. Laga ana ali hāngi, i thakta mathingaimana. Kaja, nana kachangkhat nawui ningli hi, huikhamiwui maram phaptālaga, i thihailaga, kazingram vālākra kajiwui assurance of salvation hi, masakpangranglakha eina i nali mangapāngaimana. Shanaopawui khamathā hi chang, thāda ina kateokha ithumbingna tamkhuipai khavai yo. Awui kakashung Tangkhulnao akha sāda i, thāda khayā kāngailāka awui mang. Aniwui shāng kajina, awowula shāng kajina, Italy pamda khaleina. Ani khani lan darkar masām, kha ana rāzang kahaiwui eina, agaharali ana hānglaga, phālashila nashāwui nashāvāna. Chiwui vang eina, kachāngchāngli, euro thingthingva, nawui tolop eina khuishokla chihomisei da ana ngayeilaga, ara Italy li euro thingva hi chunghaina hi, hi chihomisi. Pheisā samkaphangwui ringphā pa maningla, aniwui ningyāng khaung hi, inaona hirankha ili leishilaga, avāvali leishilaga, awui tolop eina ningkharik chihophungmalei. Iri ha, na rāzanglaga, ara kachāng kachāngli, ithum tolopla zāhairamo da mathānmisi. Kum kachida aramli ungkha, arihāwui ngalemli pamlaga, apāng singlaga pammi chiko, apāng mayutlaga ningyāng unglāk eina, awui arihāwui akha leipa hiya, sāshilāk eina, awo anili mangashithuda, ashiwui naomayara zingkum tharāda chishat kākahaili, arunei dala maphaningngaimana chi yangra. Kha Tangkhulnaona mi khangateili fualaga, achākum khaung tharanva ashinao kateonao chili, awovana, awui avāvana, ali khami sinā chā kaho kakhalei shina, ana ngachāching chi, ana khuishoklaga, anaomayara kateo chili, iri, hi nawui sharuk sālu, da ngachāmi chi. Chieina shanaopawui ningli ringphālāk. Ana khi hāngla jiakha, cho, iwui sister-in-law la, kala hili, ithum katongana theiserda lei, awona hānghai hi, ningshinai sāwo, nana inaoli leishida, hithāda awui vang yarkhamina kha awo, nali nashāvāna khamina, na mathiranglakha eina tangda hi nawui akhurungli hoklu. Laga nana thihai chitharan, yartāngaila inaoli yartāruno. Chance na hi awo akha maning ngacheihai lo hāngthei, khuilāk haolo da katim khuilaga, tot bag li sanghaoki chi, maphaning kachila. Ningchuk kapai chi chukmajālo chi. Kakharam makhalei chi. Aja Bombay wui church li, chungmeikap chi tithe chi pastor na hāngda, shanaopa hina manage sālaga ana chungmeikap tithe rāda lei chi. Ashi home missionary li ina yur pamsāna. Ya, hipavu hi ningchangngai. Ithumwui darkar sensitive sāngai. Atam atamwui hokhuilaga seihā sālaga chang. Siki anā khavā chi mensangmilaga, seihā sak eina missionaries bingli katommi station naopa hi. Laga ana singda lei mobile chi thingkha sākhani mi chi. Mobile. Ithumwui rambingwui vangla, ana kachungkha khangkāmi chong. Kha ina hāngda khalei pava, Hiwui katong samphang kahai sinā lupā vang, kui makazā, khi zāra khala vang, makhanangluila pamda khalei shanaopa hi. Awui thukmeikap kaji, chuimeikap kaji, ningli kahaoda khalei chiya, i gahar hina kachangkhat thāda Vareshina da declare masāla, ali Varivarana huimilāk haira kaji theilaga, okathui mang maningla, kazingramwui shimlui chi samphang kazanglaga, ringda leilagala, shimlui samphang haira kaji ringkaphā chi leini chi kayākha mathānra do kaji, ishiwui church li kayākhana hili saklāk eina khuido. Varivarana khami, thāda ithumli mashung khami, lumashan khami, kaji hi Bible li kahāngpava khikhala jiakha, "The righteous will live by faith." Mashungmi kahaibing hiya shitkasangwui vang eina mashung khamina. Kharinglila shitsanghai vang, I mean, ringki kaji shitkasanga. Habakkukli kahāng chi, Varivarali katheina da declare sākahai mibingli, Varivarana khisāda saklāk eina khuira do, athumli thāda awui mina kajina acham maram makhashungla, kha Habakkukna kahāngpava Varivara nawui amik chili katharmeihaisa. Maphāngaseng senglila ithum mathāmei kaji tākam eina, iyur mathāmei, chiwui vang eina nawui favor chi ithumli leiki kajina, khisāda Babylonnaona ithumli rekrek paikhala jina. Babylonnaoli Babylonwui khangazanwui vang, Israelnaoli Israel khangazanwui vang, Babylonwui awunga langkasopa hi, awui langkasowui vang, awui manglā thira jira. Kataida khalei Israelnao shitkasanga remnant nathumbing, shitkasang eina ringra. Mashungmi kahaiyabing, shitkasang eina ringki kajina. Aja Varivarana mashungmilaga huimi kahaina, shitkasangli maparla zatakha aruila hāngngailu, phei maphoklu ko. Ithumwui camp li, kala ithumwui kharing kharakli, nawui mirin chi nana yanglaga, question sāchingda khalei khiwui vang eina do. Shitkasangli mayangla, shitkasang eina mayangla, nawui aphei kakarli nana yangla, nawui apāng kakhāng chili yanglaga chiwui bichar chiwui lungli, na huimihaira ka mahuimihaira khala chi bichar sā. Hipa hi huimihaira ka mahuimihaira china bichar sā. Chila yangphalungra maram huimi kahaiya, tharkahai mibingwui athei chi, product chi, ngateiphalungki kajina. Kachimang eina bichar masā kajida, hili nganālu, First John wui 5 li khi hāng do. Ana kahāngpava, ithumbing hiya, okathuili yuikahaibing, everyone born of God overcomes the world. Okathuili yuikahaibing hi khipākhala jiakha Varivarawui manglā eina rākahaibingna ji. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Nana ringda khalei nawui victorious life. Nana ara masamphangki shimluili nana ringphākhavaiwui phapkatā hi kali lei do. Nawui shitkasang mangli lei. Nawui shitkasang chi kachili shitsang, miwui tuili, pastor wui tuili, tamkachitheinawui tuili, theologian wui tuili maningla. Mei pastor na Varivarawui tuili pheisin sāakha alila shitsangra. Theologian pana Varivarawui tuili pheisin sāakha, kala i themlākla Varivarawui tuili pheisin masāakha, pastor na jila Varivarawui tuili pheisin masāakha, deacon na jila Varivarawui tuili pheisin masāla, awui phapkatā, awui feeling chili chak ngasaklaga assume sāhaiakha, phei maphok chila, chili konglui chila. Chiwui vang eina, ithumli, okathuili khayui sāda, Varivarana huimi kahai, kala ithumli khamashung khangarong onngasak kahai kaji hi, kachili leikhala jiakha shitkasang china. Shitkasang chiwui manga eina ithumli mashung khamina. Nawui hāngphat kathei chilila maleimana. Nawui ot khamathā sārāshum haoda credit chunghaida nali kazingramli khuisangna. Chi phaninghaipaishina. Nana Varivarawui nao ungsākahaiwui alunglila, nawui thāda imperfect kasā kachungkha leikhui. Chieina hāngching nathumli phaptāngasakngaipava, nana Varivarawui nao sāhaira, nali huimihaira, kachangkhat awui nao sāhaira kaji, na khipākhala chi Varivarawui naona kaji position pa chiya, thāda secure lāka, chi thāda perfect lāka, chiya mangathaluipaimana. Kha na Varivarawui nao sāda nawui acham maram perfect sāhaira chi masālākmana jipa. Chiwui vang eina ithumwui okathuili Vareshi akha sālaga Vareshiwui khamathān mashai kahai atam ngavai. Vareshiwui chingri kahai samphangran chi thengkahai atam ngavai. Vareshiwui leikashi thengkahai atam ngavai. Kha Vareshiwui leikashi katheng, khamathān katheng, chieina lala, chingri kahai katheng, chieina Varivarāwui nao masāranglakha position chi confuse masālu kajina. Na Varivarāwui nao ungsālaga, nali mashungmi kahaiwui thilila masārang kaji okathui mi akhana ningkharak thāda nala ningrakpai khui. Maramva nawui mirin chili manglāna chipuilaga Varivarāwui kaphaning will wui alungli nana maokthuithurakha rāshokpai khui. Chieina Varivarāna huimi kahaiwui salvation wui joy pa chi shimānpai. Nawui salvation pa secure sākahai. Security chi nawuili maleilākmana. Security chi Varivarāwui ningngatong faithfulness li khalei. Varivarāwui ningngatong ngachei thang ngacheihaowa. Kha Varivarāwui ningngatong chi mangacheiakha, nana chukmajālaga Varivarāna ningtongna zanglaga hiyākha maningtongpaimana da, Varivarāli nana mateongasakpaimana. Varivarā chi Varivarāna, na chi nana. Hiwui shitkasang hi ngayit thang nawui nao pungpāki shi. Nali ngayurda khaleiya, nawui nganuikhami shitkasang chi pungpāki shi. Kala na khalatta, Varivarāwui nao akha sālaga, pungpālaga zatki shi. Chieina ithumwui church leida khaleibingli, hiwui pukhangpā hi maleisangngai. Kaphā hithāda ili, ainwui i khamathāwui mazanglākla, ina thāda shitkasang ngaina, ili mashungmihaira jiakha, kathāda ina mashungmi kahai mi akha thāda okthuivāhaosi kaji tharan, challenges kachungkha lei chi. Kha hiwui haokaphok hi, chapter 12 wui eina haophoklaga, jo, na Vareshi akha sāda kathāda ringra do, kajipa chi ithumli hili phaptāngasak. Hiwui 12 wui haokaphok hi ina teohānglaga tanghaowa. Hili khi hāngkhala jiakha, chiwui vang eina jiko. Hānghai khamashung katonga hi, hiwui vang eina, nathumli ina kapo kasāna, ivānaongarābing. Ina poda khalei, nathumli request sāda khalei hi impossible thai. Maungshung kapai thai. Kapo ngayilāk eina po jina Paulna. Ana poda khalei chi khikhala jiakha, nawui phasā chi ringthar chikat chikat haolu shimo. To offer your bodies as living sacrifices. Ungtāpaila chi. Sāshaprala ithum. Ithum kachungkha sāsakna chi. Kha ana kahāng pava, nana khareli kacham mirinli leilakha, nali mangatangmiranglakha, huikhamiwui maram phap matāranglakha, kala nana Manglā Kathara masamphangranglakha atamli ning eina phaningakha maungtāpai. Kha arui ana kahāng pava, chiwui khangachei chi rāhaoda, "Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy." Varivarāwui thāda lumashan khami, in view of His mercy. Nana samphang kahai Varivarāwui lumashan khami chi, chi phaningunglaga chiwui vang eina kajina. Nana Varivarāwui mara leikashi chi phaningunglaga, Varivarāna nali kayākha leishi do kaji hi ashee eina ngatanglāka. Mi akha sāda ala chān tālāka. Ala kachangkhat khananglāka, ngasheilāka, thivālāka. Laga nali chithāda khui ngatangmi kaji chi phaningunglu jina. Laga nana chi phaningungtharan, shai kasā mashaingaifura, shaingaifura. Mang kasā mamangngaifura, mangngaifura. Sāzatda khalei acham maram khangatei makhamashung masāngaifura, sāngaifura. Kha chi sāngai mamān masālala, nali kayākha thukda leikashi apong chi phaningunglaga, chiwui phaningkhaung vang eina chikatlu kajina ithumli. Anaoli leishilāk kahai mina, Varivarāwui Manglā Kathara mazanglala, thāda phasāwui leikashimang eina zangkhamang thāshap kajina. Mamangkhangai maningsila. Kha anaomayaringna zamli kuphoklaga shimānvāki kaji kathei chitharan, avāvana anaoli yangzanglaga leikashiwui vang eina mikumowui tuina hi. Kha manglāwui shong Varivarāna nali ili kayākha leishimihaiakha, hiwui kachikat hi ana kahāng pava holy and pleasing to God. Varivarāli ningyāng unglāk kahai kathara kachikat chi hina jimo. This is your spiritual act of worship. Nana hili worship hall li rālaga Sunday kachida rālaga, ina hili rāchinglaga, ini kaihaiwui haptawui achimikshobingliya, Nawui amale chi, nawui ning chi, nawui wuklung chi, nawui pheipāng chi, nawui phasāpa chiva, Varivarali chikat kahaiwui azam maram akhala masā. Varivarali kachikatwui tui mamatuila. Varivarali kachikatwui kashak kazā mazā. Na Varivarawui lumashan khami maphaningungmahaidei. Nawui phukaphayā, iwui phukaphayā hili Varivarana kayākha ningyāngungra do. Varivarana kahāngva, kathara, kala ana accept sākapai phukaphayā chi chili leishimo. Laga aching chili, ana kahāngpava khi hāngla jiakha, nawui ning chi, and be transformed by the renewing of your mind. Nawui ningli khangachei chi manglāwui shongli ngacheilala, nawui phasāwui shongli mathang mathang, thāda practical, realistic sālāk eina nana experience kasāpa chiya, nali Varivarana sākhami chi, nana thāda ning chi renew sālui, sālui, phaninglui, phaninglui, phaningluilaga zatlakha, chili nawui khangachei chi practically nana experience sāphok kajidei ithumwui mirin hili. Nawui ning chi renew sālui, sālui. Aja athum makhana, athumwui shakzāwui covenant renew kasā kaji hi, kachangkhat shakzā thangwui khamathān leikashi chi, nao leilaga shimān tāmamān sārkahaibingne. Kha covenant chi renew sāluilaga, ana maleishina chi leishipai lungki kajine. Mangahānngaina chi ngahānngaina ngahānluiki kajine chiwui, covenant chiwui lung chili remind sāluilaga zatluiki kajine. Chithākha shimkapan shakzāwui tuingashit chi kharewui thāda nganao chaowaina vāki kajine. Kala Varivaranala kahāngva ina shākhi kho. Kharewui yaronla hoi leikashi chi, arui gahar suita hi ari maringphāma kho da Varivarana Malakhaili hānglāk kaji. Nali masokmi seihā mangahānkā akha chiya, nawui apreiva̱li nana shakzā chang leikashi thāda, arana maleishithura kho, na agahar kharewui thāda maleishithura kho. Varivarana nali chānrei kemli thanrālaga, nali pharāluishit ngasakta nawui morei pheomihaida nana phaptālaga, Manglā Kathara nali mihaira chi ngayāwui nawui khamathān leikashi chi. Lala kharik morei phungphunglaga ara pheomi kachang haira da phap katāwui khangaveng chi. Nana chithang chantikalli feel sā thāda, ara khangachāna khuilaga na chi feel masāthura de. Na chi phaningungluilu, nali ina kathāda huimikhala kaji hi. Ajakum ishi church wui theme chi chine, renew and strengthen the first love. Proho, nani khani ngaroklaga, saphang kharewui mayā ngarokta, nani risi kasā makakhamwui leikashi chi, chi renew sālu. Ngalāngmang machāralu. Prohowui otmang masālu. Kha nana ot sāmida khalei nawui Proho chili ngashitlu, nganaimelu kajineva. Laga aching chili tākatangli ana khi hāngkhala jiakha, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing and perfect will. Nawui mirinli, iwui mirinli, Varivarawui will leiphalunga. Nawui ot kasāli, ngalā kaphāli, Varivarawui will leiphalunga. Kha chiwui detail chi nali blueprint eina mamimana. Kha chiwui first will, mikumo katongawui first will, Varivarana mi katonga ngaraichāda khami chiya, anaomayara Jishu Khristali yangkālaga, huikhami samphangda katang makhavai, thihailaga ngakal kathui kaji John li khi hāngsan, Jishuna kahāngva chi Varivarana ithum avāvawui will sāda, khare sāda, primary will sāda mi. Chiwui thili nana khi kachikathā ngalā khuira, chikathā yaronao pangra, kachikathā otpam phāra kajiya, Bible li kasang principle bing katonga zanglaga, nawui mirin hina ina ringda khaleiya, ara Jishuna ngatangkhamiwui aman chi phaningvālaga chiwui kathuk kachui chiwui athishurda, i ringthar chikat kahaina, chikat kahai tharan, otpam khamathā rālaga, pheisāli zākapai apong samphangakha chānjamwui tuina. Nana Varivarali kathei nao sāda, hikathā otpamli zangning chiya, i Varivarali leikashi masuitāra do. Iwui kathar masuitāra do. Iwui mirinli Varivarana kaso kahai ningkhami hi fulfill kasāli mahaknora do. Chungmachukki kajina. Ngalā khamathā kathei tharan, yaron khamathā kathei tharan, fuvāura, huiura kaji tharan. Iwui mirinwui kachangkhat primary purpose akha chi, hiwui awui will wui alungli establish sāhaoda, i ringthar chikatlaga, arui ina phukaphayā nganam ngaphā mirin thāda Proho vang ringhaoda, hikathā ngalā khamathā tālaga, ana Varivarali matheimana chi nana phap tāsālu. A okthuirumli chi iwui kathar mamataira, i manglāli mararsangra, Varivarali manganaira kajipa chi, Varivarana ithumli principle sāda yanglaga zatngasakngaisālu. Thangkachida Varivarana nali kathāda somili, sokhami chi kayākha kali vātangkhala kajipa hi, nana machuk machuk sālaga Vareshi ithum kachungkha hi, Vareshina kha Varivarawui will pa chi, nawui will chi Varivarali thāda accept sālaga, ngamphuida milu kaji thākhameina nur ngahānlaga mamikazat kajipa. Ning ngasarsa, ithum thukreklāk machiasa. Thuk kachangkhat vai sāsa. Thangkachidawui decision, pheikar hili, hi Varivarawui ningkachāngla. Varivarana ningkachāng phāmeikap chi ili mihaira. Chiwui otsak chi, ina ara, Vareshi akha sāda ringshokki san. Kachido Varivarawui will, iwui decision hili kateo kateo katongali yanglaga zatki kajite. Nali Varivarana shitkasangwui vang mashung khami kho mamalailu, malāngsolākalu. Nana mili phāmeida ringsālala, malāngsolākalu. Kala nawui khangazan leihaisālala, mangmulaga ning mateopa mateomini. Ning mateilaga mashungkhuilu, ngashitkhuiluishilu. Kha chihuilaga phap makatā vang eina, iya, ayarli pamthuiluihaira, ili not thāhaolapai kaji eina, chili shitkhui kālaga, kathillaga, shitlaga, ngahuilaga mapammalu kaji. Maramva, mashung khami hi shitkasangwui vang eina, Prohowui shong eina kharāna. Hina Romans wui Bible taihai kala New Testament katonga chi hina khalā vālaga phap katā tharan maphung kapā. Kha hili phap makapā, ithum kachungkha hi phukhangpāwui lingfur kho, Varivarana ithum katongali somiserranu.